Адамашца лелачу нийсонца хадош бу къонахчо шен бакъболу мах. Цуьнан декхар ду шеца санна кхечу адамашца нийсо лело. Хьайн новкъа дерг кхечунна ма де, хьайн дезаш дерг кхечунна дезе хаалахь. Оцу маьӀанца веха къонах. Къонахчун валар цуьнан дахар санна сийлахь хила деза. Ассаламу Ӏалайкум, махкахой, эфирехь ю «Нохчийн къонах» цӀе йолу передача. Грозный цӀе йолчу нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанин Соьлжа-ГӀалин культуран департаментан белхахоша цхьаьна вовшахтоьхна болх бира оцу проекта тӀехь. Вайна ма-хаъара, шолгӀа яра. Кху шарахь «Нохчийн къонах» цӀе йолу проект езачу хенахь мархийн баттахь дӀайолийра. Дакъалаца лаам болуш 45 кегийрхо вара, ткъа жюрин декъашхоша 16 схьахаьржира. Дуьххьарлера кхаа баттахь вайн дакъалацархоша къонахчунна уггар хьалха хаа дезаш дерг Ӏамадира. Вай дин довзар, дезар, Делан калам Къуръан Ӏамор, Дала дика дина хилла болу эвлаяаш бовзар, церан зерат дар, вирд даккхар, ненан мотт, гӀиллакхаш Ӏамор, дин хахкар, ма-дарра аьлча, къонахчунна хаа мел дезаш долу хӀумаш. Махкахой, шуна гинарг кхаа баттахь бина болу болх бара цара. Ткъа хӀинца шун тидаме дуьллу оха тӀаьххьарлера биъолгӀачу баттахь царна юкъахь дӀабаьхьна хилла болу къийсамаш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шадерг марша вогӀийла, вай вовшах кхетар Дала шен дуьхьа дойла. Нохчийн къонахчуьнгахьа кхин хила дезаш долу, хилча дика долуш долу, цуьнгахь хилча хаза долуш долу, цуьнгахь хилча цуьнан къонахчалла чӀагӀъеш долу, хазъеш долуш долу гӀиллакх хӀун ду аьлча, иза Делан калам и доьшуш хилар. Тахана къаьсттина оха заман чохьа, тӀаккха нохчийн къонаха иза Делан калама доьшуш хилча, дукхачу оха, тӀаккха хаза гӀиллакх ду иза, хаза амат бу иза, тӀаккха хаза куц ду и цуьнгахь. Нохчийн къонаха Деле къамел деш хила веза иза, шен ламаз деш. ТӀаккха Дала шега къамел деш хила а веза иза, Дала цуьнга къамел маца дийр ду, цо Делан калам доьшучу заман чохь Дела цуьнга къамел деш ву аьлла. Цундела вай таханлера конкурс иштта тӀаккха дӀайолор ю вай, хӀоранга тӀе а кхойкхуш, Дала мукъалахь Къуръан доьшуш дерг ду вай. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات يبكي يا إلهي. يا إلهي، يا إلهي، يا إلهي، يا إلهي. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. Шу массо а марша догӀийла. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар тахана а. Вай хьалха цхьаьнакхетар долчу хенахь вай дийцинарг, вай махкахь болчу къадирийн, накъшбандийн некъахь болу массо а эвлаяийн дахар дуьйцуш, къамелаш дира вай. ТӀаккха дуккха дийца лара а дира вай. Церан хӀума дийцина вер а вац. ТӀаккха вай дӀасакъаьстачу хенахь, церан вирдаш хӀоранна шен-шен устаз ма ву уьш, массеран а, Дала мукъалахь. ТӀаккха цунна церан вирдаш Ӏамадар хууш воцчо, доккхуш волчо, иза ша ма-дарра доккхуш ву хаийта. Уьш дийцар. ХӀо муьлхачу муьрдехь ву? Со Мани вирдар ву. Вирд даккхар цуьнан. Аьтту куьйга хьала а ойуш, хӀора пӀелг тӀехь кхуза а олуш, 15-зза астагӀфируллахӀ алар, 15-зза ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ алар, пхоьазза салават диллар. Цул тӀаьхьа куьйгаш дӀо хьала а лаьцна, мела дӀакхайкхабар. Цул тӀаьхьа Фатихьат аьлла, бисмилла дешна, 10-зза везан Дела, воккха, хьо везар, хьо вовзар ло ахь алар ду. Цул тӀаьхьа юьхь тӀе куьйгаш хьокхуш дӀадерза ду. Де дика дойла шу, марша догӀийла. Кхушарахьа нохчийн къонах проект марха баттахь дӀайолаелира вай. Вай тешна ду хӀокху кхаа баттахь шуна дика дукха пайде дерг Ӏемма аьлла. Ткъа тахана шу Ӏеминарг зуьйш дуьххьара экзамен ю. Тахана аша гайта дезарг шайн нохчийн гӀиллакхаш, мотт безар хаар ду. Цу тӀехь шу юьхькӀам болуш чекхдер ду аьлла хета тхуна. Дала аьтту а бойла шун. Дала тӀаьхье беркате а йойла. Дуьххьара Айпханов Адам ву. Адам, къонахчун амалехь хӀун хила деза диканиг? Уггар хьалха къонахчун амалехь хила дезарг хаза гӀиллакх ду. ХӀинца ас оьрсийн маттахь цхьа предложени йоьшур ю, цуьнан ахьа нохчийн маттахь гочдан деза, я цуьнан маьӀна хир деза. Быстро текущая река моря не достигла. Чехка дахана хи хӀордах ца кхетта. Вежарий. Марша догӀийла, вай тахана ознакомиться дийр ду неполной сборки, разборки пистолета. 24, 27. ознакомиться дийр ду, как тапча нийса хьалацарий, нийса догӀий. По инструкции вай тапча нийса хьалаца хьовсур ду для начала. Что вай? Вот в таком режиме берём. Ах, зажать бой, кисть прижать. И вот в таком положении. Вот. Вот этот палец на бок, это был. Тапча цель. ХӀара биъ бӀаьрг зажать бо. ХӀара цу тӀе вабеш. После определения цели потом палец приводится к курку. ТӀаккха вайн тухуш яц. Холостой ход дӀа а йоккхий, тӀаккха вайн тӀе таӀош яц. ТӀаккха юха безопасный режим вахьа боккхий, юха кхидӀа тапча вайла. Первый раз лучше цӀа кхоьссина яц. Да, дуьххьара кхоьссина яц. Эла, юха бераш Дала аьтто бойла. Хаза хӀума дац. Вай тахана Ховси-Юьртахь ду, кадетский корпусехь, вай паччахь Кадыров Рамзан цӀарах йолуш ю. Ткъа тахана кхуза вай дахкар Ӏалашо хӀун ю? Халонаш хедоран болх бу вай тахана бийр берг, оьрсийн маттахь полоса препятствий ю, и чекхъяккха езаш ю. Хан лара а лерина, оцу хенан хьовш ду вай шадерш. Внимание! Марш! Молодец. 3:08. Цхьаъ ву и 3:17. ШолгӀаниг ву. Уггар халаниг ду. Уггар халаниг. Эцу турник йолчу йо. Маймал санна зен вахаш де. Уггар халаниг хетах. ДӀадоьлхуш вай финальный къийсамаш бу дӀабоьлхуш берш. Царах цхьаъ машен хахкар ду. Дала некъ тобойла шун. Нохчий синкъерам бо зуда ялийначу меттехь я хьаша веанчохь. Синкъерамний, ловзарний юкъехь яккхийра башхонаш ю. Ловзаргахь къамелаш дар бехкаш дахар догӀуш дац. Я къамелаш дан а цигахь аьтто а бац. Синкъерамехь къамелаш дан а тарлуш ду, тхьамдин пурбанца. Ловзаран низам лоруш инарла хуьлу, синкъераман низам лоруш тхьамда хуьлу. Мехкарийн тхьамда цуьнан гӀоьнча ю. Цо мехкаршна тӀехь Ӏуналла до. Хелхаран кеп ловзаргахь санна ларъян езаш ю. Нохчийн къонах проектан декъашхоша дакъалецира синкъерамехь. Коьрта Ӏалашо яра, хаьий те вайн декъашхошна синкъераман низам, муха леладо цара иза? Къонахчунна хаа дезаш ду синкъерамехь лело дезаш дерг. Ас дуьххьара хӀокху юьртахь лелаш болу синкъераман некъ дӀабовзуьйтур бу шуна. Кхузахь хьешан хьаша ца кхача шуна. Юьртахочун юьртахо а ца кхача. Массо а хӀума дитина, хьешан гӀуллакх хьалха даккха деза шуна. Мехкарий тхьамда, ахьа лой пурба хӀокху хьешан вистхила? ХӀара сан мехкарий ма бу, хьешан гӀуллакхе хьовса кийча. Пурба ду хьуна, хьаша, вистхила хьайна. Дош даларна Дела реза хила, хьешан цӀарах со вистхир ву, хӀара вай Ӏаьршим эхь хеташ ву. Мехкарий тхьамда, хьуна йоӀ хиъна Ӏа чохь, цӀе хӀун ю хаа луур дара-кх тхуна? ЙоьӀан цӀе Лайла ю. Ирс долуш хила хьо, Лайла, хьуна хаахь. ХӀунда аьлча ломаний, Терканий юкъахь дукха мехкарш сатийсина, хӀинца оха деш долу къамел шайга даре. Амма шеца ялур йолуш йолу йоӀ карийна яц хьуна хӀинццалц цхьа. Хьаша вайн веза лерина, цундела хӀокхуьнца кху синкъерамехь са а къоьжуш, хӀара синкъерам дӀабахьа реза юй хьо? Лайлас реза ю боху ша. Баркалла, Дела реза хила, Дала сий дойла. Кху тӀехь, хьоме махкахой, оха ерзайо тхан «Низ» цӀе йолу передача «Нохчийн къонах». Кеста вайна хуур ду хӀокху проектехь толам хьабаьккхина а, и йоккха цӀе хьаяьккхина а нохчийн къонах. Хьовсарна а, ладогӀарна а Дела реза хуьлийла шуна. Дала къонахий ма эшабойла вайн махкахь.